Раҫҫей Правительстви иртнӗ эрнере сиплев ҫурчӗсем тӑвасси пирки йышӑну кӑларчӗ. Унпа килӗшӳллӗн кӑҫалтан пуҫласа 2021 ҫулччен 45 регионта 53 ҫурт ҫӗкленмелле е ҫӗнелмелле. Ҫакӑн валли ҫӗршыв хыснинче 70 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫӑмӑллӑх илекенсен йышне Чӑваш Ен те кӗнӗ. Шупашкар варринче ҫӗкленекен нумай профильлӗ поликлиника патӗнче ӗҫ вӗресе тӑрать. Вӑл 40 пине яхӑн ҫынна пӑхса тӑрӗ. Паян унӑн тулашне тирпейлеҫҫӗ, шалта инженери ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунне 500 ҫынна йышӑнма пултаракан поликлиникӑна хута яма Раҫҫей хыснинчен 160 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сыватмӑша ӗҫлеттерсе яма вара пӗтӗмпе 760 миллион тенкӗ кирлӗ. Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хулари иккӗмӗш ача-пӑча больници те ҫӑмӑллӑх укҫине тивӗҫет. Кунти стационара ҫӗнетме ҫӗршыв хыснинчен 208 миллион тенкӗ параҫҫӗ. Ерекен чир уйрӑмне ҫур ӗмӗр каяллах хута янӑ. Унта ӑшӑ тытӑмне улӑштараҫҫӗ, пластик чӳречесем лартнӑ. Паян сыватмӑш тулашне илем кӗртессине вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта 50 койка вырӑнлӑ хушма пӳлӗмсем тӑвассипе тимлеҫҫӗ. Пурӗ ку сыватмӑша йӗркене кӗртме 445 миллион тенкӗ каять. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.